Pathian Thu Thianghlim ilo ngaihthla Josua bung som pakhat atranga som panga zovin Josua bung som pakhat na zabina le atan rual puite Josuan anne tin heti hinia hazor kholal zabinan chu alo hriat chuan madon kholal jobaba te simron kholal te aksaf kholal te marlam tlang ram lalte kinerot chimlama araba lalte phai ram lalte thlanglampang dor khozo sang lalte chaklam le thlanglam kanan mi te tlanglama amor hote hit hote paris hote jebus hote mispa ram harmon tlang nuaya hif ho ne na te mi atira tin an sipai ho te zong nen mitam tak an tamlam chu tuifin riat kama tiau vaivut zat zet sakor le tolai lir tam tak nen an thok ta chia ma chung lal ho zong te chu an in tok khoma Israel ho te chu be tumin merom tuya te chuan an riak khoma tin lalpan Josua nena an ni chu hlausu naktuk heti hun hian anni ho chu ti hlumsa vekin Israel te karon pemai done an sakor tha te I cha sakanga an tolai lir chu I hal sak don nia atia chuli chuan Josua le haral kap mi zong te chu merom tuya te chuan an vathok ta thuta an bo ta a tin lalpan an mani chu Israel te kuta apea an beya Zidon ro pui thleng te Mizrefot maim mun thleng te chaklampanga mispa ruam thleng te in an uma pakhat ma zu areng neilovin an that veka tin lalpan atir angin Josua chuan an chunga atia an sakor tha te acha saka an tolai lir te chu ahal saka tin chuti lai chuan Josua chu alet lea hazor khua chu ala a anlal chu khandain athata tunma chon hazor khua chu chung lai vel zong zinga khopui ber ani tin chu khua zong te chu khandain an that veka an ti chimit veka nungto phot chu pakhat ma an zualo ti chuan hazor khua chu ahal ta a tin chung lal ho khopui zong tele anlal zong te chu Josuan aman veka khandaya bein athata ati chimit veka lalpa chia lo mosian thu apek ang khan mual ponga khopui lodin sa to te ro khachu hazor khuangot lo chu Israel ho te chuan pakhat ma an halo chu khuai ro chu Josuan a halani tin chung khopuya an ra lak zong tele haran te chu Israela thla te chuan an mani puala an neya mi hringa ro chu an ti boral vek ma lo zong khandain an that zela nungto phot chu zuwa an nei lo lalpan a chia lo mosia thu apek ang bokin mosia point Josua chu thu apevea chutiang chuan Josuan atti zela lalpan mosia thu apek zong chu ti lo reng anei lo Josua ram lak te chudi chuan Josuan chung ram zong tlang ram te chim ram zong te gosen ram zong te phai ram te araba te Israel ho tlang ram te an phai ram te nen ala veka seir tlang hansutu halak tlang atanga harmon tlang nuaya Lebanon ruama balgat thlengin anlal zong te chu amana athata atihluma Josuan chung lal ho zong chu arei tak adovani Gibeon khua hif ho te ti chau lo chu Israel ho te nena remna siam khua reng anom lo dova anlak vekani lalpan mosia thua pek anga ati chimi veka du sakna
nei hlek lova ati boral theina tura an thin lung ti khau saka Israel ho te do tir thin tu chu lalpa chu ni sia tin chung lai chun Josua chu akala tlang ramatangte Hebron khuwa tangte Debir khuwa atangte Anap khuwa atangte Judai tlang ramzong zong atangte Israel tlang ramzong zong atangte in anak ho chu ati chimit veka Josua chuan an khopui te chopin ati boral veka Israel thla terama chuan anak ho chu pakhat ma anom to lo Gaza khuate Gat khuate Asdod khuate ro chuan chuan laom chudi chuan lalpan mosia hna asoi zong ang khan Josua chuan rampum pui chu alata a tin Josua chuan Israel ho te chu an nam in thendanang zelin an ro chanatan apea ti chuan aram chu ral muangin om ta a Josua bung som pahni na Mosian alo ne to lalte heng te hiani chung ramlal Israel thlaten anti borala an ram Jordan luiral ni chuan lam ram Arnon ruamatanga Harmon tlang thlengte chaklam panga araba zong nena an nei sak lal te chu amor holal sihona Hezbona chuan Arnon ruam sira aro khuwa tangin ro arel ania tin ruam lai taka khopuite amona thla teramri jabok lui thlengin gilid ramzat ve chunga chuan arel boka tin chaklama chuan araba a kinerot dil thlengin ania tin chaklama vek bet jesimot kalnakong lama araba tuifin riat al thlengin ania tin chimlama chuan pisga oi pangper nuai thlengin ania Astarot le Edrei khuwa Refaim nam laom chhun te zinga chuan Basan lal oga alala ani chuan Harmon tlanga te Saleka khuwa tele Basan ramzong zonga Gesur holal Makat horam ri thleng le Hezbon lal Sihonaram richin Gilid ramzat ve thlengin ro arela lalpa chia lo Mosia le Israel thla de chuan chung ho chu an thata tin lalpa chia lo Mosia chuan Reuben chi te Gad chi te Manasseh namzat ve de chu an ro chana asima Josuan lal ahne te tin heng ram lal ho hiani Josua le Israela thlaten Jordan luiral thlang lampanga an tha de chu Lebanon ruam Baal Gad atanga Seir tlang hansutu halak tlang thlengin tin Josua chuan Israel namte anin thendanang zelin chu ram chu an ro chanatan apehloma tlang ramate phai ramate araba ate tlang pangper ramate chung chu hit mi te amor mi te kanan mi te peris mi te hif mi te Jebus mi te ram khane Jericho kholal pakhat Bethel khodepa ai kholal pakhat Jerusalem kholal pakhat Hebron kholal pakhat Jarmut kholal pakhat Lakis kholal pakhat Eklon kholal pakhat Gezer kholal pakhat Debir kholal pakhat Geder kholal pakhat Horma kholal pakhat Arat kholal pakhat Libna kholal pakhat Adulam kholal pakhat Akkeda kholal pakhat Bethel kholal pakhat Tapua kholal pakhat Hefer kholal pakhat Afek kholal pakhat Lasaron kholal pakhat Madon kholal pakhat Hazor kholal pakhat Simron Meron kholal pakhat Aksaf kholal pakhat Taanak kholal pakhat Megiddo kholal pakhat Kedes kholal pakhat Karmel tlanga Jokneam kholal pakhat Dor khozo sanga Dor kholal pakhat Gilgala Goim nam holal pakhat
tirza kholal pakhat laljong zong chu somthum le pakhat anni Josua bung som pathum na ramlak tur mabak laumte tin Josua chu alo upa alo tar ta hle maya tin lalpa chuan hnena ilo upa in ilo tar ta hle a ramla chulak tur ala tam mai sia heng ram te hiani lalak lo chu Philistia ram zong le Gesur ho ram zong Aigupta ram bulaum Sihora tranga mar lampang Ekron ramri thlengin chu kanan mi te ramangai ani Philistia ho lalpanga Gaza mi te Asdot mi te Askelon mi te Git mi te le Ekron mi te chu Chimlama avim rampo kanan mi te ram zong le Zidon mi te rama meara amor ho ramri afek khotlengin Gebal mi te ram le nichua nalam Lebanon ram zong harmon tlang nuai Baal gada tranga hamat kholu na thlengin Lebanon atranga Misrefot maim mun thlengin tlang rama cheng zong Zidon mi zong te chu anni chu Israel athla te ma hian ka hnot chua kanga thu ka pek chiang khan Israel ho te ro chana siam sak phot mayang che chudi chuan heram hi nam kwa tele manase namzat ve te ro chana sem sakang che atia Jordan lui khochak lam ram in semdan ama nen Reuben chi tele gat ho de chuan Jordan chaklam panga khan an chan pual tur Mosian apek chu an lo dong to a lalpa chia lo Mosia nge in alo pek to ang khan Arnon ruam sir om aroer khua atang le ruam lai taka khopui le medeba phai ram zong dibon thlengin amor holal sihona Hezbon khua a lalathua khopui zong amona thate ramri thlengin Gelid ramle Gesur hole Makat ho ramri chin le Harmon tlang zong le Basan ram zong Saleka khotlengin Astarot le Edrei khua lalathu Basan ramlal Ogaram zong nen chung chu Rephaim nam lom chun te anni chung ho chu Mosian abeya alo hnut chuak to ani amai ro chu Gesur ho tele Makat ho de chu Israel athla de chuan an hnut chuak lo Gesur ho le Makat ho zong tun thleng hian Israel ho te zinga an la cheng tareng zo kani Levi nam te chau ani ro chantur apek ve lo ni anena alo soi to ang khan lalpa Israel te pathian ta na meathil hlan te chu an ro chan ani zok sia Reuben ho ram chantur tin Reuben athla te nam chu an chung ko zerzelin Mosian ram alo petwa tin an ram ri chu Arnon ruam sira om aroer khua atanga ruam lai taka khopui le medeba phai ram zong Hezbon le chu mi phai rama khopui zong dibon te Bamot Baal te Bet Baal meon te Jahas khua te Kedemot te Mefaat te Kiriathaim te Sipma te ruam tlanga Zeret Sahar te Bet Peor te Pisga oi pangper te Bet Jesimot te Phairam khopui zong te Hezbona Rorel Amor holal Sihona million ho Midian ho te lala Evia te Rekema te Zura te Hura te Reba te Anom naram chopa Mosian alauti boral tak tenen khan nani Beora fapa Balama ayan thiampo Israel athlaten midang an thate jinga chuan khandain an thattela tin Reuben athlate ram chin chu Jordan le akam zong chuani heng ram le khopui te le khuwa te hiani
riu bena thla te ta na an chung ko zirzela ro chana an ruat chu gat horam chantur tin mosian gat chi gada thla te chu an chung ko zirzelin ram apea tin an ram re chu jazer khua le gelin ram khopui zong zong le amona thla te ram zat ve araba khode pom aro er thlengin hesbon atanga aramat mispele betonim thlengin mahanaim atanga debi ramri thlengin tin ruama chuan bet haram te bet nimra te sukot te zafon te hesbon lal sihona ramdang te jordan le akam te jordan ral chaklampanga kineret dil to prak thlengin ani heng te hiani gada thla te ta na an chung ko zirzela an ro chana ruat chu a khopui te le khua te chu khochak lam manase ho chantu ram mosian manase namzat ve te chu ram ma pea manase chi zat ve te ta nani an chung ko zirzela a pek ni an ram ri chu mahanai matangin basan ram zong zong basan ramlal oga ram zong zong le basan rama jair khopui zong zong tenen chu chu khosom ruk ani gilid ramzat vele basan ramlal oga rama astarotte edrei khuatenen chung chu manasefa makira tha zat ve de tan an chung ko zirzela ruat ani heng moab phai jericho zone jordan ral chaklampang te hi ani mosian an ro chantura alo sem chu levi chi te ro chu mosian ro chantur ape velo an hna alo soi tong khan lalpa israel te pathian chu an ro chan ani zo Josua bung som palina jordan khothang lam ram semdan heng te hiani israel athlaten kanan rama anlak puithiam eliazarate nunafapa Josua te israel athlate namchung ko puipaten an ro chana tana an lo sem tak te chu nam kuatele namzat ve te chan pualatan lalpan mosia manga thu halo pek tak ang khan mosia chuan nam hile namzat ve de kha jordan rala khan an ro chantur alo petasia levi chi te ro chu anjinga ro chantur ape velo josepha thla de chu nam ni anni manasele ephraim chu levi chi te ho chu mirama chuan chan pual han pelo anom na tur khopui tele adai vel rantlat tur munle an in lo khuar nangot lo chu lalpan mosia thu apek ang khan israel athla te chuan antia ram chu an sema hebron chu kaleba ne na pe kani ti chuan juda thla te chu gilgal khuwa Josua ne na an vakala kenis mi Jephunia fapa kaleba chuan ne na Kades barne muna pathian mi mosia ne na lalpan ka chungchang le I chungchang thua asoi kha ihria lalpa chia lo mosian Kades barne muna tanga ram vain thlatura mitir lai khan kumsom limi kanitoa tin karil ruwa omang chia chu anne na ka thlen le a amai ro chu ka u naw ka hne na kal ve de khan mi pui de thin lung an ti tui saka ke ro chuan lalpa ka pathian chu ka pom tlata ti chuan mosian chu mini chuan lalpa ka pathian hi ipom tlata wangin ike in alora tak ram chu kum khuwa in nangmale I thla te ro chantur ani nge yang ti in chia achama ti chuan ngai te lalpan mosia ne na chung thu chu asoi achin Israel ho te thalera anwa chung zong te khan lalpan asoi to angin kumsomli le kumnga zet chu midam tira ti chuan ngai te tuna hian kumsomriat le kumnga kalonita chudi chung point tun thleng po hian mosia mitir lai ang mai bokhan kalachak renga
mana indo le chuawa nan tharui kanei ang bok khan tuna po hian kalanei rengasin chudi chuan he tlang lalpan khaminia alo soi to kha mi peta che khatia anak khote an oma an khopui te po aro puin kula hung khup ani ti khamini khan I hriat kha lalpa chuan miom puin an mani chu ka hnot chuak thei mana lalpan alo soi tong khan atia chudi chuan Josua chuan mal asoma tin Jephunia fapa kaleba chu aro chinatan Hebron khuwa chu apeta a ti chuan Hebron khuwa chu tun thleng hian Kenis mi Jephunia fapa kaleba ro chan alo ni ta ni lalpa Israel te pathian chu apom tlatawangin tin Hebron khoming chu ama chuan Kiryat Arba ani Arba chu anak ho zinga million ber hani ti chuan ram chu ral muangin aom taria Josua bung som pangana Judah ho ram chantur tin Judah thla te nam an chung ko zirzela an chan puala ruat chu Edom ram richin chim lampang zin thaler thleng hialin chim top thleng rakin ani tin chu milampanga an ram richin chu tuifin riat al top rak chim chong liteng so la tangin ani tin akrabim chhona chimlam panin akal zela zin awathlenga tin Kades Barnia chimlama achowa Hezron awathlenga tin Adara achowa Karka akwal khunga Asmona akal zela aikupta luya achuaka tichuan tuifin riat chu haram ritop chin chu ani chu chimlampanga inram richin tur chu aniang chhaklampang ramri chu tuifin riat al Jordan chua tak chu ani tin marlampang ramri chu tuifin riat liteng sol Jordan chua tangin ania ramri chu bet hokla achowa bet araba mara akal zela tin ramri chu hariu bena fapa bohana lunga acho zela tin ramri chu akor ruama tangin debira acho zela lui chimlama adumima chhouna depa Gilgal lampanin marlama akal zela ramri chu ensemes tuya de chuan akal zela enrogela achua kani tin ramri chu hinoma fapa haruama Jebus ho ram sir chimlam chu Jerusalem ani thlengin achawa tin ramri chu hinom thlang lampang ruam bula tlang chipa achawa chu Refaim mar lampang ruam to prak ani tin ramri chu tlang chipa tangin Nefto alui tuite thlengin ankal tira Efron tlanga khopuya te akal zela tin ramri chu Baala chu Kiryat Jearim ani ankal tira tin ramri chu Baala tangin thlanglampanga seir tlang thlengin ain so kwal thalea marlampanga Jearim chu Kesalon ani tlang rula akal zela Betsemesa achuka timna lama akal zela tin ramri chu marlampang Ekron rula akal chuaka tin ramri chu Sikrona ankal tira tin Baala tlanga akal zela Japneela achuaka tichuan ramri chu tuifin riata avato pani tin thlanglampang ramri chu tuifin riat zau takle akam chin zong chu ani chung ramri chin zong chu ani Judah thla te tana an chung ko zirzela ruat chu Kaleban Hebron le debi ranhe tin Jephunia fapa kaleba chu lalpan Josua thua pek angin Judah thla te zinga chuan chan puala siam sakwea chu Kiryat Arba ania Arba chu Anakapa ani chu Hebron antibok
tin kaleba chuan chu khuwa ta chu anaka fapa te pathum sesaya te ahimana te talmaya te anaka fa re chu anot chuaka tin chuta tang chuan debir khuwa mi te ahan runa ama chuan debir khoming chu Kiryat Sefer hani tin kaleban tu po Kiryat Sefer han beya han la theya piang chu kafanu aksi nupuya kanei tirang atia tin kaleba unaw keneza fapa otnielan ahan la ti chuan afanu aksi chu nupuya anei tir ta tin apasal nen awathlen chuan apa ramdil turin alo fuya tin sabeng tunga ta achuka kaleba chuan hnena enge idule alo tia ani chuan enge model cheka duani chimlam ram ro taka miom tir ta sia tuikhur mi petel bok turin kangena che atia ti chuan tuikhur chakta le thlang ta chu apeta a juda khuate chung chuani juda thla te hnam an chung ko zirzela an ro chan chu tin chima edom ram ri vadep tu juda thla te hnam khopui mor tong te chu kapzel te eder te jagur te kina te dimona te adada te kedes te hazor te itnan te zif te telem te bealot te hazor hadata te keriot herzon chu hazor ani te amam te sema te molada te hazar gada te hesmon te bet pelet te hazar sual te bir seba te biziot hia te bala te yim te ezem te eltolat te kesil te horma te ziklak te matmana te sansana te lebaot te silhim te ain te rimon te ani khopui zong te chu a khoper tenen khosom ni le khokua ani tin phairam lama chuan estaol te zora te asna te zanoa te enganim te tapua te enam te jarmut te adulam te soko te azeka te saraim te adithaim te gedera te gederothaim te khopui te chu a khoper tenen khosom le kholi ani zenan te hadasa te mikdalgat te dilean te mispe te jokthel te lakis te boskat te eklon te gabon te lamas te kithlis te gederot te betdagon te nama te makkeda te khopui te chu a khoper tenen khosom le khoruk ani lipna te ether te asan te ifta te asna te mezip nezip te keila te akzip te maresa te khopui te chu a khoper tenen khokua ani akron le chevel khuwa te le a khoper te chu ekron na tanga tui finria thleng hialin asdot thugla omzong a khoper tenen asdot le chevel khuwa te le a khoper te chu gaza le chevel khuwa te le a khoper te chu aikupta lui le tui finria zaw le akam chin thlengin tin tlang ram lama chuan samir te jatir te soko te danna te kiryat sana chu debir hani te anap te estemo te anim te gosen te holon te gilo te khopui te chu a khoper tenen khosom le khokhat ani arab te duma te asan te janim te bet tapua te afeka te humta te kiryat arba chu hebron ani te zior te khopui te chu a khoper tenen khokua ani
Maon te, Carmel te, Zif te, Juta te, Jezreel te, Jokdeam te, Zanoa te, Cain te, Gibea te, Timna te, Khopui te chu khoper te nen khoso mani. Halhul te, Betjur te, Gedor te, Maarat te, Bet Anot te, El tekon te, Khopui te chu a khoper te nen khoruk ani. Kiryat Baal te, chu Kiryat Jearim ani. Rabba te, Khopui te chu a khoper te nen khotni ani. Thaler lama chuan Bet Araba te, Midin te, Sekaka te, Nibsan te, Khopui te, Engedi te, Khopui te chu a khoper te nen khoruk ani. Jerusalem khu ami Jebus howero chu Juda thlaten an hnot chuak thei lova. Chudi chuan Jebus ho te chu Juda thlaten nen tun thleng hian Jerusalema an la cheng za tareng ani. Athu thianghlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakro se. Amen.